Ковидпа чирлекенсен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче. Сӑмах май, Раҫҫейри ытти регионсенче те коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру кӑткӑсланнӑ. Иртнӗ эрнекун Чӑваш Енре тухтӑрсем вируспа аптранӑ 65 пациента шута илнӗ. Унччен чирлекенсем талӑкра 30-а яхӑн пулнӑ. Ҫавӑн пекех коллективлӑ иммунитет 16% чакнине палӑртнӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Паян республикӑри 4 медицина учрежденинче, республикӑри госпитальте, васкавлӑ пулӑшу больницинче, кардиологи диспансерӗнче тата ача-пӑча инфекци больницинче хӗрлӗ зона пур. Вӗсенче пациентсене ковидран сиплеме 300-е яхӑн вырӑн хатӗрленӗ. 20-е яхӑн кровать пушӑ. Коронавирус алхасса каяссинчен вакцинаци сыхлама пултарать. Прививка тунӑ пациентсен чылайӑшӗн ревакцинаци вӑхӑчӗ ҫитнӗ. Вӗсене ковидран тепӗр хут хӳтӗленме сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Прививка пункчӗсем пур поликлиникӑра та ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав шутра канмалли кунсенче те. Ача кӗтекенсен пандеми вӑхӑтӗнче усал чире ертесрен уйрӑмах сыхланмалла. Ҫак тапхӑрта хӗрарӑмсен иммунитет чакать. Ҫавӑнпа прививка туса хӳтӗленмелле. Екатерина Ашмарина хулари пӗрремӗш больницӑра акушер-гинекологра тӑрӑшать. Коронавируса пула ача кӗтекенсен сывлӑхӗ хавшанине кура вӑл вакцинациленме шутланӑ. Ман варти пепке 19 эрнере. Вакцинацие эпӗ йывӑрланиччен тунӑ. Ковидран пурне те сыхланма сӗнетӗп. Йывӑр ҫын коронавируспа чирлесен, унӑн ачи вӑхӑтран иртерех ҫуралас е вӑл ҫут тӗнчене килсен амӑшӗн юн каяс хӑрушлӑх 20% ӳсет. Ковидран сипленмелли эмелсем варти пепкене сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫавна май прививка вирусран сыхланмалли чи хӑрушсӑр мел, теҫҫӗ тухтӑрсем. Вакцинаци ача килтекен хӗрарӑма та, унӑн варти ачине те хӳтӗлет. Раҫҫейре коронавирусран прививка 22 эрнере чухне тӑваҫҫӗ. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене Спутник Ви прививкӑпа пӗр укол тӑваҫҫӗ. Вӑл амӑшне те, пепкене те вирусран хӳтӗлет. Енчен те хӗрарӑм вакцинациленмен пулсан, ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн прививка тусан антитела ачана кӑкӑр сечӗпе куҫать. Прививка тӑвиччен терапевт патӗнче консультацире пулмалла. Пациента тухтӑр ирӗк парсан кӑна укол тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.